Pab kho kom tag los. Muab cov tsho no rub los tag hauv lawm no. Txog no haj yam txhav, tab peb muab kov ces nyuag khib Ở ngoài đi. Tsis muaj twg zov li, lawv muab teb tas. Tej no mas yog yus hlub yus lam muab xwb, tom qab yuav ua npau suav pom yeej tsis pom tej yus muab no. Yus ua neej nyob nws hnav li cas mas yus ua npau suav yus pom hauv mas nws yeej hnav nws cov qub uas nws ua neej nyob nws hnav no xwb. Yog tsis nyob ua neej nyob los muaj khaub ncaws. Cov Hmoob puas mloog siv ceeb na? Tsis muaj tsis ntoo os. Peb phauj Thoj twb muaj ib txog rau yawm xya los twb muab lauj yawm pov tseg cia. Ces poob na. Tej lawv cov txiv coj dab Cov tsho no sab hauv no nws muaj qhov ntaug no nws thiaj tsis mus kev. Poob nqa. Rub, rub hauv. Yog, koj muaj kev ua os? Nws twb pom koj lub qab cub ne. Cov siv no ntau ib niag muab coj los tav nrog lub tsho Txhob pab ceev ceev. Nyuag zawm me ntsis rau na. Tsis pab, txhob pab ceev ceev, tsam haj yuav ua tsam tuaj ne. Kho tau hu koj na. Tsam tuaj mas yuav kho tau ces tseem nqa yawg mus rau tod. Muab cev tais kom dua mas. Tso qab los tso saum no ntag. Peb txog. Cov uas yuav muab coj rau ncoo li tseem muab los ho. Tsis muab coj rau ncoo li. Muab tsis coj rau ncoo. Yog cov khaub ncaws li muab coj rau ncoo mas. Muab tej txoj me ib puas tau. Pem toj lawm, nqa hluab txoj saw nram hav no. Cov txog no nyob sib ze heev nkaus los, txoj nyuag txav nram hav no.